Radio-Canada International présente Disques québécois. Aujourd'hui, à l'écoute de Jean Lapointe. Du petit bonheur jusqu'autour de l'île, Félix a semé, tout a commencé. Vigneault a grandi avec mon pays. C'est en le chantant que les gens d'ici se sont reconnus, se sont retrouvés, un cœur dans la voix de nos chansonniers. Car c'est dans les chansons qu'on apprend la vie. Il y a dans les chansons beaucoup de leçons. C'est dans les leçons qu'on apprend à lire. Mais c'est dans le lit qu'on vit les chansons d'amour. Et c'est en amour qu'on fait des chansons. Et c'est avec la chanson qu'aujourd'hui j'ai l'opportunité de venir vous dire salut de la province de Québec. Je m'appelle Jean Lapointe. Et la chanson qui suit est une suite logique, je crois, à ce qu'on vient d'entendre, qui a pour titre « C'est dans les chansons ». La chanson qui suit a pour titre « La chanson » et c'est un dialogue entre la chanson et l'interprète. La chanson harangaine qui reste accrochée au cœur sur son parcours. Tu fais la chanson, tu embellis le monde. Tu fais la chanson pour endormir un enfant. Et quand il grandit, tu lui donnes des rondes. Tu fais un métier si joli et pourtant tu fais la chanson militaire qui gronde. Et tu fais des hymnes au pays combattant. Je ne comprends pas pourquoi les hécatombes se font sur la terre au rythme de ton chant. Je suis la chanson et j'ai toujours été. Moi, je n'ai jamais fait que des chansons d'amour. Des chansons de soleil et ce sont vos tambours qui font mes mélodies toutes chargées de nuit. Tu fais la chanson qui fait pleurer les filles. Tu fais la chanson triste comme l'ennui. Tu fais la chanson qui fait danser les villes. Tu fais la chanson pour tous ceux qu'on oublie. Tu fais la chanson qui fait bercer les chaises. Tu fais la chanson à succès. Au fond des tiroirs, des orchestres se taisent. Tu fais des chansons qu'on n'entendra jamais. Tu fais la chanson pour les hommes en prière, des chansons de paix douces comme des fleurs. Mais tu fais aussi des chansons pour nos guerres et des symphonies de violence et de peur.
je n'ai jamais fait la chanson que tu dis. Je suis né du soleil et je chante la vie. Mais qui fait la chanson? La chanson de la nuit. Les hommes, mon ami. En changeant d'atmosphère, parce que ce disque que vous allez entendre est un mélange de chansons parfois sérieuses et de chansons fantaisistes. Parce que d'abord, pour me situer dans le contexte de la chanson, ça fait à peine 2 ans que je chante pour chanter. Je suis un fantaisiste, je suis un imitateur. Et ça sent d'ailleurs dans certaines chansons, vous allez entendre des petites intonations de Pierre-Jean-Jacques. Et dans la chanson qui suit, je la dédie à tous ceux qui, comme moi, ont reconnu des échecs. Voici « En jouant aux dames ». J'avais une femme, une sacrée belle femme, mais maintenant je ne l'ai plus. En jouant aux dames, on perd ou on gagne, moi et madame, je l'ai perdu. Je devrais verser toutes les larmes du monde, mais je chante ma chanson. J'ai cherché partout un cœur aussi doux, mais je n'en ai point trouvé. Les filles sont belles, mais je m'ennuie d'elles, je ne peux pas l'oublier. Je devrais verser toutes les larmes du monde, mais je chante ma chanson. Me suis mis à boire, je suis parti voir tous les pays étrangers. Mais autour du monde, y avait pas une bande comme celle que j'avais quittée. Je devrais verser toutes les larmes du monde, mais je chante ma chanson. J'ai connu une fille qui m'a dit « Gaspille pas ta vie comme tu le fais ». Moi je me cherche un homme, un sacré bonhomme, pour filer l'amour parfait. Ben, je ne verse plus toutes les larmes du monde, car elle chante ma chanson. Je ne verse plus toutes les larmes du monde, car elle chante ma chanson. Je vous ai dit tout à l'heure que parfois il pourrait se glisser des intonations de personnes que j'imite. Pour vous donner un exemple, par exemple, à la fin de la chanson, je ne verse plus toutes les larmes du monde. J'ai éprouvé beaucoup de difficultés à la chanter de façon assez juste, cette chanson-là. À un moment donné, pour faire une fantaisie, lors de la session, je l'avais fait la finale à la Yves Montand. Puis je vais vous la finir comme Yves Montand. Je ne verse plus toutes les larmes du monde. Bon, alors c'était pour me situer comme imitateur. Vous voyez la qualité d'imitateur que je puis être. La chanson qui suit,
Je voudrais vous mettre au courant, pour ceux qui ne le sauraient pas, c'est que dans la province de Québec, chaque année, aller jusqu'à ce que je gagne ce prix, le prix Orange, il y avait ce concours décerné à un auteur-compositeur, décerné à un interprète, à un artiste chez nous, qui s'appelle le prix Orange, le prix Citron, apparemment donné à l'artiste dans la colonie artistique qui serait sympathique. Et comme ma carrière débute, moi, même si j'ai 41 ans, comme ma carrière débute en tant qu'auteur-interprète, on m'a donné ce prix-là. Je ne sais pas si je vais le... Non, ça n'existe plus maintenant. Ils ont compris avec moi que c'était peut-être préférable d'abandonner l'idée. Mais ça m'a quand même valu un voyage en Tchécoslovaquie. Et j'étais émerveillé par ce pays. Merveilleux. Mais je suis parti de Prague avec beaucoup de nostalgie. Et j'avoue, en toute franchise, qu'intérieurement, j'avais beaucoup de mal quand j'ai pris l'avion pour me diriger sur Paris. Alors à mon ami Václav, j'offre cette chanson intitulée « Prague ». Našledano, en Tchécoslovaquie, ce beau mot veut dire au revoir et un peu adieu. Našledano, Václav, mon ami, dans ton regard j'ai vu la nuit. Et que le soleil de chez toi ne te réchauffe pas. Quand j'ai quitté l'aéroport de Prague, le ciel dans ses yeux avait jeté son voile. Et doucement, comme on baisse une toile, j'ai baissé les yeux pour ne plus voir l'étoile. Našledano, našledano, cette étoile qui te brise le dos, cette étoile que l'on voit partout, même jusque chez vous. L'étoile rouge qui décide ton sort, qu'on retrouve sur ton passeport, cette étoile, tu la maudis en disant merci. Quand j'ai quitté l'aéroport de Prague, il portait encore son seul imperméable, un souvenir de ce printemps de Prague où un vent de l'Est soufflait sur son visage. Našledano, našledano, en Tchécoslovaquie, ce beau mot veut dire au revoir et un peu adieu. Našledano, Václav, mon ami, il est beau mais triste ton pays. Je me souviens à Carlo Vivari, t'avais presque souri. Si Dieu le veut, je retournerai à Prague, retrouver
Václav et son imperméable. J'apporterai caché dans mes bagages un message d'espoir, celui d'un camarade. La prochaine chanson, vous savez, la province de Québec, on n'est pas tellement loin des Américains. Et l'oncle Sam est un symbole des Américains. Et durant cette chanson, moi, je suis très, très heureux de vous faire entendre cette chanson parce que pour moi, ça a été un exploit de faire toutes les voix de cette chanson. Depuis que je suis tout petit, que j'aime les chansons Negro Spiritual. Les quatuors de noirs qui chantent des chansons gospel, Negro Spiritual, soit des chansons religieuses qu'on faisait à l'église à l'époque, et qui sont très, très rythmées. Alors, cette chanson, qui n'est pas facile à écrire, une chanson Negro Spiritual en français, parce que les rythmes ne sont pas toujours faciles à créer. Et avec la collaboration de mon ami Marcel Lefebvre, qui d'ailleurs a collaboré à presque toutes les chansons, au point de vue du texte et parfois en musique, eh bien, on est venu à écrire cette chanson pour dire aux Américains, en quelque sorte, qu'ils nous donnent beaucoup de choses, mais parfois beaucoup trop. Il y a une expression chez nous qui, quand on conduit un cheval, on dit « wow ». Ça veut dire au cheval d'arrêter. Alors nous autres, on a dit, j'ai dit à mon oncle Sam, « wow, mon oncle Sam ». J'ai d'autres prières.
vie est un grand cirque. Et moi, je pense que la chanson qui suit me fait revivre certains passages de mon enfance. C'est un texte qui est de Raymond Lévesque, mais je pense que ça s'applique à tous les êtres humains. Les images qu'on se fait lorsqu'on est petit, on trouve la plupart du temps toutes les choses très, très belles. Et en grandissant, parfois, on perd ces images parce qu'on découvre ce qui se cache derrière. Et un vœu que je formule à tous les auditeurs qui m'écoutent en ce moment, c'est d'essayer de rester petit. Voici les clowns. La vie est un grand cirque. Tu sais, quand j'étais petit, ben moi, j'ai vu des belles grandes parades avec des beaux soldats qui marchaient bien droit dans le soleil. Il y avait des belles médailles, des beaux fusils. Puis moi, j'applaudissais fort. Pourtant, au loin, il y avait la guerre. Puis c'était plus les mêmes. Ils tuaient, puis ils mettaient le feu partout. Puis bien souvent, ils revenaient pas. Pourtant, ils étaient tellement beaux dans la procession, ces hérodes-là. J'étais petit, des fois j'étais un petit veillon. Le dimanche au parc La Fontaine, j'allais me cacher en arrière des arbres pour voir les amoureux qui s'embrassaient. Puis une journée, je n'avais vu deux qui s'embrassaient pas mal fort. Puis un jour, les cloches ont sonné, j'étais voir c'était eux autres. Ils venaient de se marier. Plus tard, beaucoup plus tard, je les ai revus encore. Elle pleurait, puis lui, il buvait. Pourtant, ils avaient l'air si heureux autrefois. Je sais pas ce qui est arrivé. Quand j'étais petit, puis que le sac de Barley venait en ville, c'est comme ça qu'on l'appelait, nous autres, les petits gars. Moi, je venais fou. Les autres aussi. Tu comprends, dans le quartier, c'était la joie. Tout le monde se précipitait pour voir les clowns puis la féerie. Plus tard, j'y suis retourné pour retrouver mon enfance. Et tout à coup, j'ai compris que derrière les rires et la féerie se cachent des larmes, des déceptions et que... La vie est un grand cirque, une parade tragique, et nous sommes des clowns sous de grands chapiteaux. La vie est un grand cirque, une parade comique, et moi je suis un clown. Je fais mon numéro. Il y a environ un an, la chanson qui me servait de chanson d'ouverture
disait aujourd'hui me voilà tel que je suis, bien dans ma peau, etc. C'était très, très québécois comme expression. Et cette année, la chanson qui me sert de chanson d'ouverture, c'est je m'en vais. Je m'en vais plus loin, je m'en vais plus vite, mais en même temps, je m'en vais. Si je dis pas je m'en vais, c'est parce que par ici, par chez nous, en province de Québec, je m'en vais, c'est plus vrai que je m'en vais. C'est plus profond comme sens. Alors voici, je vous offre cette chanson. Et à partir de je m'en vais. Je m'en vais plus loin, je m'en vais plus vite, mais en même temps, je m'en vais. Il y a un an déjà, je te disais, me v'là, mais là je m'en vais plus loin, je m'en vais, tu me rends au bout de mon chemin, car le chemin que j'ai choisi sera peut-être plus long que ma vie. Je m'en vais plus loin, je m'en vais plus vite, mais là je sais où je m'en vais. Au bout de moi, oui mais c'est loin, crois-moi. Peut-être qu'à force d'y aller, je m'en vais enfin y arriver, jusqu'à ce rêve que j'ai rêvé d'aller plus loin. Je m'en vais plus vite, mais en même temps plus vieux. Mais si t'es là à côté de moi, il y a des chances qu'on y sera. Là où c'est vrai, là où c'est chaud, là où c'est plus que beau. Car j'ai vu monter le rideau sur le plus grand des shows. Car j'ai vu ici au Québec, du moins lorsque j'allais à l'école, on avait des religieux qui nous enseignaient. Alors on appelait ça des frères. Mais on leur donnait un surnom. C'est plutôt affectueux qu'autre chose. On les appelait les corneilles. Parce qu'ils étaient vêtus de noir, puis ils avaient des chapeaux. Vraiment, ils avaient l'air des corbeaux. Mais comme la corneille est plus populaire que le corbeau chez nous, ben on les appelait les corneilles. Et j'ai écrit une chanson qui me retourne, qui me rappelle mon enfance. Et un tas d'images. J'espère qu'on va comprendre ensemble. Il est fait mention dans la chanson de Frédéric. Frédéric. C'est un oiseau, quand j'étais petit aussi, qu'on baptisait Frédéric. J'ai pas découvert encore le nom véritable de cet oiseau. On dit que c'est une... pas la maison, je me souviens plus, enfin. Je n'ai pas découvert. S'il y a quelqu'un qui connaît le nom de cet oiseau, vous pouvez écrire à Radio-Canada International, Montréal, province de Québec, Canada, puis ça va se rendre, je pense bien. Et c'est un oiseau qui fait le bruit. Quand j'étais petit, on disait « Cache ton cul, Frédéric ». Et puis j'ai fait, avec Marcel Lefebvre, encore une fois, cette petite chanson que j'ai appelée « La corneille ». De mon Rollin avec ma blonde, ben passagère. J'étais tellement belle, il faisait beau, il faisait chaud, un jour d'été, en deux hivers. On faisait des choses pour catholiques, quand une corneille un peu grivoise, du haut des airs.
sort en ligne directe de ma conscience, de mon enfance comme un petit frère en soutane noire. Pis là, ça y est, la vlog qui me fixe, la vlog qui me dit, mon Frédéric. Fais pas ça, c'est pas beau, pas dans le bois, pas dans l'eau, c'est pas mieux dans un motel, quelque part à Saint-Adèle, c'est tout au péché mortel quand on touche aux demoiselles, pis en plus, ben les moustiques, ça pique. Cache ton cul, Frédéric, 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 Frédéric. Les yeux dans les yeux, même dans les pieds dans l'eau de mon ruisseau, c'était l'extase. Costume d'Adam, en amoureux, on se disait toutes sortes d'affaires, par Georges. Comme dedans la tombe de l'éveillé, on se foutait du monde entier, ma blonde pis moi. V'là, t'y pas que ma corneille rappelait toute affolée dans mon party organisé. Pis là, elle commence un cantique, elle me chante encore mon Frédéric. Fais pas ça, c'est pas beau, pas dans le bois, pas dans l'eau, c'est pas mieux dans un motel, quelque part à Saint-Adèle, c'est toujours péché mortel quand on trouve aux demoiselles, pis en plus, ben les moustiques, ça pique. Cache ton cul, Frédéric, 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 Frédéric. Ben, tanné, je cours chercher mon fusil, pis là, je m'enligne comme Guillaume Tell sur le moineau. J'ai dû faire fuir toutes les hirondelles, mais ma corneille a rien changé dans son solo. J'suis allé me chercher des écouteurs de la musique portative en stéréo. Oh, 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 oh. Rien à faire, j'entendais le petit frère me sermonner malgré la tonne à Farago. C'est là que j'ai compris que la corneille, c'était mon enfance dans mes oreilles. Fais pas ça, c'est pas beau, pas dans le bois, pas dans l'eau, c'est pas mieux dans un motel, quelque part à Saint-Adèle, c'est toujours péché mortel, quand on touche aux demoiselles, pis en plus, ben les moustiques, ça pique. Cache ton cul, Frédéric, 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 Frédéric. Cache ton cul, Frédéric, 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 Frédéric. Fils d'une douzaine d'années. Et des fois, j'arrive pas à dire à mon fils ce que je voudrais, des choses que je voudrais qu'il se souvienne plus tard. Alors j'ai pensé que faire une chanson, c'est imprimer. Et j'ose espérer qu'un jour, il comprendra jusqu'à quel point je l'aime, ce seul fils que j'ai. Demain, mon fils. Demain, tu seras grand. Demain, t'auras 20 ans. Demain, tu pourras faire à ta guise. Partir vers les pays dont tu rêves aujourd'hui. Visiter tes châteaux en Espagne. Et seul comme un nouveau matador, tu entreras dans l'arène, ne craignant
ni la peur, ni la mort, courant vers les années qui viennent. Demain, tu seras grand, demain, t'auras le temps, demain, tu seras fort de ton âge. Les années passeront, les rides sur ton front déjà auront creusé leur sillage. Et seul comme un très grand matador, tu sortiras de l'arène avec des coups au cœur et au corps, marchant vers les années qui traînent. Demain tu seras vieux, pourtant tu verras mieux, tu te retourneras en arrière. Alors tu comprendras ce que je sais déjà, tout comme le savait mon vieux père. Et seul comme un trop vieux spectateur, voyant ton fils dans l'arène, alors tu sauras ce qu'est la peur. Combien je t'aime. Il y a une politique qui s'applique à plusieurs pays. Lorsqu'on a une décision très importante à prendre, on fait ce qu'on appelle un référendum. Et comme au Québec actuellement, c'est la vogue, il est question très très souvent, presque de façon continue, de faire des questions, de faire des référendums sur ci, des référendums sur ça. Alors j'ai fait une petite chanson qui s'appelle Le référendum. On va se faire un petit référendum. On va se faire un petit référendum. C'est ce que ma femme me dit tout le temps, chaque fois qu'on pogne un argument. Respectons la démocratie, même s'il est question de se mettre au lit. Quand moi s'entend, quand moi je vote oui, à chaque fois elle c'est non merci. Puis des rares fois que moi je dis non, elle me dit pour trancher la question. On va se faire un petit référendum. Dum, di, da, di, di, dum, dum, dum. On va se faire un petit référendum. Dum, di, da, di, di, dum. Comme on n'est rien que deux à voter à la maison Mary et moi, à chaque fois qu'il y a une discussion, nos votes s'annulent comme de raison. Moi je me dis que dans ces conditions, il reste rien que la séparation. Mais Mary, ma femme, me répond, prends pas tout seul la décision. On va se faire un petit référendum. Dum, di, da, di, di, dum, dum, dum. On va se faire un petit référendum. Dum, di, da, di, di, dum. La prochaine chanson est une chanson assez triste. C'est l'histoire d'un cocu. Et dès le début de la chanson, je vais vous situer le contexte du gars qui est cocu et qui cherche par plusieurs moyens de s'excuser parce que son orgueil en prend un coup. Il souffre énormément. Et à la fin de la chanson, il y a des rires qui se transforment en pleurs. Et je dois donner tout le crédit
au directeur de toute la production, Marcel Lefebvre, que j'ai surnommé Bouffi, il a décidé de me faire faire le cocu à un moment où j'étais extrêmement fatigué. C'était le dimanche matin, très très tôt. Et on n'avait pas dormi beaucoup durant la nuit. Et comme c'est une chanson qui ne pouvait pas se reprendre, étant, vous verrez pourquoi tout à l'heure, il n'y a qu'une prise. On le fait d'un seul trait. Alors, si vous avez des doutes, si vous avez des inquiétudes à ce sujet, ben écoutez-la, mais pas trop longtemps. C'est une chanson qui est très, très dure. Voici le cocu. Sur la carte qui accompagne le bouquet que j'envoie à ma blonde, j'écris ton chum qui t'aime, t'envoie des marjolaines. J'aurais peut-être pu trouver mieux ou du pareil au même, mais mes fleurs se seraient fanées avant que je l'aie trouvé. C'est pas mon fort, les métaphores, les mots d'amour. Mais la carte qui accompagne le bouquet que j'envoie à ma blonde, impossible d'écrire dessus, elle est toute imbibée. Car je pleure depuis le jour où je sais que ma blonde me trompe. Aujourd'hui, je suis plus capable d'en prendre autant qu'avant. Ça fait que je brûle parce que couronne la testament. Je suis cocu. Je suis cocu. Qu'est-ce qui me prend d'envoyer des fleurs? C'est elle qui joue avec mon cœur. Je suis donc ben calme. Je cocu. Je suis cocu. Faut croire que mon orgueil est mort sous mon amour, tellement je l'aime, je l'aime, je l'aime, je l'aime encore. Eh oui, je suis cocu, ça fait mal. J'ai honte. Il me semble que lorsque je sors dans la rue pour acheter des fleurs à ma blonde, tout le monde me regarde puis ils disent: tiens, regarde-les, c'est lui. Mais je me console. C'est pas tout seul. Il y a Yves, Michel, Marcel. Les autres aussi, ils sont cocus. Bon, après, c'est moi qui les ai rendus cocus. Mais c'est toujours plus drôle dans le cas des autres que dans le nôtre. Cocu. Ah ben toi, traite-moi pas de cocu. Avec un paquet d'hommes qui rôdent autour de ta femme, t'es cocu au pluriel. Au cas où tu le saurais pas, ta femme nous trompe. Sur la carte qui accompagne le bouquet que j'envoie à ma blonde, j'avais mis autant de mots que j'ai le cœur en morceaux. J'ai l'impression que je suis en train de vivre la fin du monde. Puis je veux pas que personne me voie comme ça, les yeux dans l'eau. Parce qu'un homme, est vrai, ça pleure jamais. Pire de tout, c'est que ma blonde est partie avec un Anglais. Puis je suis là qui charge des mots d'amour en français. Non, il y a des limites à être bonasse envers sa blonde. J'y pardonne sans plus, mais ça m'empêche pas d'être cocu. Ça fait mal à mon amour, tellement c'est lourd. Je suis cocu. Cocu au plus que parfait.
je suis cocu par un anglais. Ça se peut-tu? Je suis cocu. Je suis cocu. Mon ego en a pris un coup. Je l'entends lui dire des mots d'amour, des I love you. Ok, ok, c'est correct. Je suis cocu. Mais au moins je le sais. Moi. Tu sais, au fond, un cocu, c'est un gars comme un autre. Sauf que tout ce qui ressent dedans, pour la femme qui aime, ben, son amour, sa sincérité, sa sensibilité, sa générosité, son cœur, ses tripes, son nom, ben, il se trouve à donner ça à la mauvaise personne. C'est ça, un cocu. S'il fallait que tous les cocus de la terre la prennent en même temps, ça serait la fin du monde. Je peux vous le dire bien honnêtement. Ça vient d'être la fin de mon monde à moi. Il me semble que je la vois des bras de l'autre gars. L'autre, l'anglais. J'y en veux pas, je le connais pas. Mais ça fait mal à maudit. C'est peut-être ma faute. Peut-être moi qui suis maladroit. Je voulais qu'on fasse. On vit d'un siècle de cocu. On se fait fourrer à gauche, à droite. Par les maires, les députés, les sous-ministres, les ministres, les présidents. Il y en a rien qu'un. Bon, je suis pas sûr. C'est le parc. Oui. Notre Saint-Père. Puis je suis pas sûr. J'ai des doutes. Le pape. Bon, on ne va pas se laisser sur une note si triste que ça, parce qu'il y a des belles choses dans la vie aussi. Il y a la chanson qui parfois apporte du bonheur, nous change les idées. J'ai passé quelques moments avec vous. Je vous remercie pour ceux qui sont encore là depuis le début. Et puis, du Québec, Jean Lapointe vous embrasse, les filles. Puis, salut les gars. J'espère qu'il y aura une prochaine fois. Merci. C'est dans les chansons qu'on apprend la vie. Il y a dans les chansons
beaucoup de leçons. C'est dans les leçons qu'on apprend à lire, mais c'est dans le lit qu'on vit les chansons d'amour. Et c'est en amour qu'on fait des chansons. Oui, c'est dans les chansons qu'on apprend la vie. Il y a dans les chansons beaucoup de leçons. C'est dans les leçons qu'on apprend à lire, mais c'est dans le lit qu'on vit les chansons d'amour. Et c'est en amour qu'on fait des chansons. Et c'est en amour qu'on fait des chansons. À l'écoute de Jean Lapointe était une présentation de Radio-Canada International.